Il couche avec la femme de son frère quand son frère part au boulot. Dans une petite maison aux murs défraîchis de Cotonou, Moïse, 24 ans, vivait chez son grand frère Samuel depuis presque un an. Chômeur depuis qu'il avait quitté l'école, il passait ses journées à errer dans le quartier, jouant aux cartes ou traînant devant les boutiques. Samuel, lui, travaillait dur comme chauffeur de taxi-moto, quittant la maison chaque matin avant l'aube pour nourrir tout le foyer. La femme de Samuel, Prisca, était belle. Trop belle aux yeux de certains voisins. Elle avait ce sourire qui attirait les regards, et une voix douce qui donnait l'impression de comprendre toutes les misères du monde. Mais derrière ces gestes maternels, Prisca observait Moïse depuis longtemps. Un regard prolongé ici, un rire de trop là, et, un matin, alors que Samuel était parti, elle l'appela dans la chambre pour lui demander un service. Ce qui devait être un instant de faiblesse devint une habitude. Chaque fois que Samuel partait au travail, Moïse restait, et Prisca trouvait une excuse pour l'attirer. Moïse se sentait coupable, mais l'orgueil et le plaisir étouffaient sa conscience. Il se disait qu'il contrôlait la situation. Jusqu'au jour où Samuel rentra plus tôt que prévu. La pluie avait interrompu ses courses. En ouvrant la porte de sa chambre, il trouva son petit frère, l'homme à qui il avait tout donné, dans les bras de sa femme. Le silence qui suivit fut plus lourd que des cris. Samuel déposa son casque à terre, recula, et ferma la porte sans un mot. Le soir même, Moïse trouva ses affaires dehors, trempées par la pluie. Aucun voisin ne l'aida à les ramasser. Les regards étaient froids, les murmures acérés. Prisca, elle, disparut quelques jours plus tard, quittant la maison sans laisser d'adresse. Moïse erra de famille en famille, mais partout on connaissait l'histoire. Dans chaque regard, il voyait la même chose, le dégoût. Il avait perdu son frère, sa dignité et même son nom. On ne l'appelait plus Moïse, on l'appelait celui qui a trahi son sang. Il comprit alors que certaines fautes ne s'effacent pas. Elles collent à la peau, comme une ombre qui grandit chaque fois que le soleil se lève. Cette histoire t'a touché? Alors abonne-toi à Africa Story pour que nos mémoires ne meurent jamais. Chaque like, chaque commentaire, c'est une parole d'ancêtre qui revient à la vie.